Cześć, siemanko, z tej strony MaxBeat. Dziś nagramy drugi odcinek serii gry Cat Goes Fishing. Zaczynamy. Początek sobie złowimy tą musztardkę, bo ona mnie zaczyna denerwować. Kurczę no. Tutaj jest to, mamy. Na początek chciałbym pozdrowić Bishopa i Grześka. No nie, no musiała się mówić. Bishop i Grzesiek prosili mnie, pozdrawiam. Dobra. Nie, dobra jest. Lampę sobie. Teraz krowę fisza muszę złapać. Tylko muszę te musztardki i rekiny pozłapać. Tu mamy bomby. Fajerwerki. Co to jest? Ale spoko, zbierzemy. Musimy wyłowić przecież krowę. To trzeba jakoś wziąć. No, brzydkie. Brzydkie. Złe, brzydkie, fuj, ble. Musiała, no. Jak mówię, pozdrawiam Grześka i Bishopa. Kurczę. Pamiętajcie o 18 już 6 odcinek z gry Osu. Z serii gry Osu. Kurczę. A nie dobrze, bo ja muszę zapolować na tą musztardkę. Potem mnie denerwuję, co sobie złowię. I złowię tamtą drugą, kolejną. Dwie są? Dziwne. No i kolejne dwie poleciały tam. Brzydkie kaczątko. Kurczę. Krowa się na to nie złapie. Mam. Kurczę. Jak zrobić to Cowfisha, Sera, Urgeon, Brimbo, Gorgian, Felish i Anglefish. Dobra, ładnie. Kurczę. Mamy rakietkę. Może coś tam napatoczy. No nie, no głupki. To by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, pozdrawiam Bishopa i Grześka.